Ook heel blij dat de premier hier vandaag is. En we hebben vandaag kort met elkaar gesproken. Natuurlijk over datgene wat in Aruba belangrijk is, over het toerisme. En alles wat we daar ook, toen ik op de, op het, in het land was, ook over hebben gesproken. Maar natuurlijk ook over de regionale ontwikkelingen in de Cariben. We hebben daar de vorige keer ook met elkaar over gesproken. Ik ben dan altijd een beetje terughoudend. Maar ik heb vandaag een nieuw plan van hem mogen ontvangen. Wat over het hele Caribisch gebied gaat. Dus inclusief de landen Curaçao, Sint Maarten en het Caribisch deel van Nederland. En dat ga ik zorgvuldig bestuderen. Met de Rijkswet zijn we zonder meer op het goede pad. En dat gaan we ook in de Rijksministerraad volgende week vrijdag met elkaar bespreken. Maar premier Eman heeft ook aangegeven dat hij daarbij aanwezig zal zijn. En dat vind ik heel mooi. So, contento cu e caluroso recepcion cu nos a haya di Prome Minister Dick Schoof. Pa nos cada bes cu e punto aki cu bo ta na Den Haag, cu bo por acerca e mandatario mas halto di Hulanda, ta importante pa intercambia riba temanan cu pa nos pa e siguiente aña ta sumamente importante. E relacion den Reino ta crea un sentido di stabilidad, un sentido di confiansa den Aruba y mas nos inverti den dje y mas sano e relacion aki ta, mas miho pa Aruba. Y durante e ultimo siman y luna aki, e gobierno nobo a tuma algun paso hopi concreto pa trece un trankilidad den henter relacion di Reino. Temanan cu pa hopi aña ta temanan di discusion, temanan cu no por a wordo termina den un bon ambiente, nos a percura pa termina y entrega e documentonan necesario cu mester a cana caminda pa nos por yega na trankilidad aki den Reino. No unicamente cu, por ehempel, e Rijkswet kiermen un reduccion di 20 miyon florin pa Aruba, pa loke ta trata e interes cu nos tin cu paga, pero e simpel hecho cu tin un acuerdo cu Hulanda riba un tema asina importante, ta trece un trankilidad cu no por ni traduci den placa. Ta asina importante. IMF ta wak, World Bank ta wak, Standard Poor's ta wak, banconan local ta wak, tur hende ta wak cu un interes hopi grandi pa mira con Aruba ta maneha e relacion aki cu Hulanda y ora cu bo mustra cu bay yega na un acuerdo riba puntonan cu ta asina crucial tambe pa e credibilidad financiero economico di Aruba, ta duna bo un trankilidad hopi grandi y ta habri caminda tambe pa por enfoca riba otro tema cu ta importante, manera e desaroyo socioeconomico, cu nos kier cu na e momento aki tin un oportunidad nobo pa nos atrae institutonan di Hulanda. Nos a delibera awe cu tanto loke ta trata na nivel di parlamento cu e lider di fraccion di PvdA GroenLinks, señor Timmermans, caminda cu nos a acentua e posibilidad, por ehempel, di Universiteit di Wageningen pa tuma un posicion mas proactivo na Aruba den e proceso di crea un desaroyo economico ekilibra cu naturalesa, algo cu henter Caribe tin necesidad y for di Aruba, un cierto momento, si un instituto asina dicidi di pone un punto central na Aruba, nos por exporta conocimento. Tin asina hopi oportunidad cu si nos enfoca riba cos positivo, nos por crea un clima hopi beneficioso pa Aruba y Prome Minister Schoof a mustra un interes grandi. Logicamente, nos a toca e tema atrobe di investeringsfonds. Nos a pone den un contexto un poco mas amplio e aki di investeringsfonds pa henter Reino Hulandes, den cual Aruba lo contribui, Curaçao, Sint Maarten y cu lo ta na beneficio tambe di islanan BES. Un tema cu prome cu nos a bin Hulanda, nos a discuti tambe cu Curaçao, nos a discuti tambe cu Prome Minister di Sint Maarten, pa nos haya e libertad pa hunto cu mandatario hulandes y parlamentario hulandes reflexiona riba e posibilidad aki di un Koninkrijks Investeringsfonds, coordina hunto cu esey, combina hunto cu esey un fondo cu lo tin tambe pa stabilidad, caminda cu lo tin reservanan si un dia algo manera COVID sucede atrobe y esaki lo ta un reserva na beneficio di islanan. Nos ta spera cu e forma aki di presenta e deseo necesario aki pa islanan por cuminsa cana un caminda na Den Haag.